Actually, chini rajani murti 26 February 1999 sono chwng uston kaio rok patta. Aboni swkang chwng onek mani kahini, ang aphuru bazar president, ang onek chinta dhara khlaiwi murti no chwng kaina hinwi siddhanto nalaikha. Phiyaba aphuru CPM government ADC o kisutei borok kaina rwya. Chini Ranjit CM bar bar nungkha. Ang aphuru saka, tangwi norok kaina rwya. Borok direct sao. Chwng rajani biruddhe andolon khai se chwng Tripura rajyo o gonotontro tubu. Chwng kisutei abo rwi maya. Ang saka hai, omo to rajani ha, raja narwgwi kwlang chwng o ha mano. Raja khun nisiddhi da, ugroponthi da, tamo bo ki deshdrohi da, tangwi kaiyangnai, tamni sa borok. Noro ADC gate ni baire thang kaidi, oro kai maglak, ang saka oro no kainai. Norok jekunu khaina khaidi. Borok TSR police no phanangkha, ani ukologo phanangkha. Last o Ranjit no chini president age CM Ranjit no thangwi ang office o saikha. Norok kaina kha kaina rwdi. Obo to teisa kai ang kai osubida wngnai. Ang actually bwkha babi thangkha. Omo twma ha, twma rajyo nijini ha thik khlaiman jaga. 184 jon ni rajani. Chini mani song kainani poito rwya. Omo hao to tongwi, age tongwi chwng chukliya. Ebon ki ang nongkhorwi silai rwna poito bwkha wngkha abo jora. Ses porjonto table saka o ekdom bui phaikha, norok mana khaikhe khaidi. Aboni pore chwng actually Chomoni kain tongmani, forest Chomoni o. Kintu forest Chomoni o pura police rwi gherao khai tongkha, borok kai riliya. Last o chini Kumar Sahadev Bikram no ang thangwi sawi gosiriwi borok kwrwi kwrwi khe twi khabono tei borok bo muslim kaikha. Ebong kaimani kaiphuru bo saka, "Kono osubida kha ang tongo. Chini rajani bo kaimani osubida kha ang tongo." Kebo mana khailiya. Amtwi khlaiwi onek kosto khe kaikha, omonwi rang nogo nogo thangwi, kormochari aro thangwi, aro aro wngwi onek kosto khlai, ebong Sahadev Bikram no o murti no tago. A jora 85,000 a murti ni. Abo pore seng rok alka rok, aboni khorsa alka, abo pore stone khaimani alka, omo je tabuk bono achukman jaga abo alka, prai 2 lakh kasa kasi nang. Onek kosto khlai, kai khaimano, bono ang koyo jotono daityo tongo, chini bazar committee rok, bono naisingwi khaidi. Karon raja wngkha, o hano narak kam khanai, o bongsono uddar khlainai, o bongsono nai thanai, a bongso tini, chini raja thwimani prai 117 bosor bini boyos wngwi tongkha. Bini achaimani 117 bosor. Ang jotono koyo, chini dopharok, chini bongsorok, nwng rajano ta pokdi, karon nwng raja tei se chini itihas. Nwng rajani history kwrwi khe chwng kwrwi. Ar tabuk Bangladesh ni borok phainai rok, borok no Rudra Pal sai tongo, chwng khe phatarni si phaibo. Nwng rajani jodi oro history kwrwi hwnkhe, oro rajbari kwrwi hwnkhe, Udaipur hindi, Amarpur hindi, Kailasahar hindi kwrwi hwnkhe, chwngno borok refugee sanwi tongkha. Mono chini kwrak ekta evidence, chwngno kebo refugee hinwi maya, chwngno kebo hani alka jagani phaimani hinwi maya, chwng jo hani bwsa, chwng jo hano naikolwi phainai, ebong omoni bagwi chwng fight khainai, salsa chini manthai mannai, chini odhikar mannai, chini agini tomung chama abo chwng kisa kebo phirok tubunai. Aboni ang tai bisi saliya, jotono tini rajani achaima salno khakchangma hambai yapharwi, ani kisa kok sama nono pai hambai.